Hey, kodwa amantombazana angaka manje le kanti sebadoba yini lapha? Hayi bo. Amantombazana anjani la adobayo? Samantombazana right, sama right. Eh, yazi ngibonana nokuhamba nje eyinini. Yazi phela usho kahle bala khona uclean angithi right. Amanzi niwagcina khona nje le mfuleni futhi angeni lapho. Yazi nami bangijwayela kabi. Futhi oqala wona mfana washela usisi lapha ekhaya, waje uzoshela umngane wethu sijwayela kabi la mfana. Yazi nami ngeke bafethu. Ngiyamyeka. Wena uyajwayela wena. Uyajwayela. Hayi ngeke. Hey lalela bese sibona sijwayela mshayeli asimshayeli. Hayi, wena ngeke, hayi, Asimshayeli mfana ngeke uyaphi uyabaleka. Uyabaleka phela. Uyabaleka ngeke usijwayele. Lezi zingane zakho lezi ezingcolayo lezi labo mangcola bakhe uyaphi uyabaleka. Woza wena, woza. Sifana nazo. Nyamaza. Speaker of devil amasimba. Ani perhaps my Uthi awunyiphethe awunyiphethe amasimba asijwayela kabi. Woza sebe, woza ngishaye, woza. Woza kanti wena ungazongitshela kabi sinyoko nyoko lengazini. Izingane lezi seyishaye usisi manje kwenzakalani kahle? Laba bazoba laba lobhuti babo lotala thina futhi no manje sebafika bazosilwisa lo sisi ushaye usisi wethu simnike basibiza ngefebe basibiza ngamadoda. Vele ade nimenzani? Yabona thina sowu-three besihamba lapha kwaqhamuka ubhuti walezi ngane wafika wasidelela ngoba nakho usisa ngaze samqome ngoba nakho usisa wamthanda samshaya thina ubhuti kwabaleka ubhuti kwaqhamuka labo sisi bese bazosiphaphela bafuna ukushaya bathi thina singamaphehephe thina sabashaya-ke thina nathi bengesibayeke. Nangu lo devil eqamba amanga. Asiphela mina ngibancina kosisi ngabashaya bonke. Omunye wayeyichamela esikoleni. Ningamagwala khona hambelani. Nihambelani. Ningamagwala hambelani. Eh, nalo bhuti wenu uyayihlenda. Nalana sakhe loyana. Igama lami nguBusisiwe Ngakazikhali. Bengisacela isupport yenu hayi kabi. Ayi sanibona fethu, mina igama lami nguNondo Nxumalo, konke abantu bangazi esitorweni bangazi ngololuhle Mdletshe. Kale sicela futhi nisiniphe i-support yenu, yize lokhu kusencane sikwenza sizama ukuthuthuka sithathe indaba ngakithi. Le sitori sidlala simayelana ne-gender based violence. Kahle simayelana nokuhlukumeza abantu besifazane, njengoba sibona sazama siyafufuka kancane nje sisebenza khona siyabonga. Sanibona bafethu, igama lami kunguNokuphila Nxumalo. Besisacela i-support yenu guys. Sanibona bafethu, igama lami nguNothando ngwakaJobe. Besacela i-support yenu guys, siyanicela. Sanibonani guys, igama lami ngu-Andile ngwaNxumalo, besacela i-support yenu guys, siyanicela. Hule hule. Igama lami ngunjeza, niyazazi ke nani niyazazela lapha kumina. Besacela nje nisiphe support. Sanibonani guys, igama lami nguNompilo Nxumalo. Abangaziyo bangazi ukuthi ngidlalela indawo kaLundiswa Mthethwa. Ngisacela i-support yenu, ngicela i-support nje guys, siyabonga. Sanibonani guys, igama lami ngu-Isaac Nxumalo, sacela i-support yenu. And sacela ningakhohlwa ukusubscribe lapha ku-YouTube indawo kwaJobe Film. Siyabonga. Siyabonga. Correct, sir.